Спорт чи уарзы ӕмӕ ӕддӕг-мидӕг кӕй тыххӕй ауадысты, уыцы хабарӕй уал райдайӕм. Боксы дунеон суперсерийы финалмӕ иу бон йеддӕмӕ нал баззад. Гасситы Мурат ӕмӕ Александр Усик тох кӕндзысты уӕззау уӕзы чемпионы ном райсыныл ӕмӕ боксы цыппарроныл. Тох кӕндзысты Мӕскуыйы спорткомплекс Олимпийский. Специалисттӕ ӕмӕ экспертты хъуыдымӕ гӕсгӕ сӕ фембӕлд уыдзӕн цымыдисаг. Ныронг уал нӕ богал Гасситы Мурат рингмӕ рацыд 16 хатты, 19 хатты нокаутӕй фӕуӕлахиз. Иунӕг хатт дӕр нӕ фӕхӕрд. Александр Усик дӕр йӕхи ӕнтыстджынӕй ӕвдисы. Цыппар тохӕй 11-ы рамбылдта нокаутӕй, уый дӕр иунӕг хатт дӕр нӕ фӕхӕрд. Уӕрӕсейаг боксер уӕлдайдӕр нӕхи ирон историйы фыццаг хатт архайдзӕн ахӕм егъау ерысты. Уӕлахиздзау суыдзӕн боксы цыппар роны хицау. Къорд рӕстӕджы фӕстӕ райдайдзӕн цӕттӕгӕнӕн мадзӕлттӕй иу, боксертӕ сӕ уӕз бардзысты. Уый размӕ та уыди сӕ пресс-конференци. Журналисттӕ сӕ фӕрстытӕ радтой спортсментӕм дӕр ӕмӕ тохы амидингӕнджытӕм дӕр. Нӕ уацхӕсджытӕ дӕр ныртӕккӕ сты Мӕскуыйы. Аныхас кодтой ринджы амонӕгимӕ. Цы нын загъта, уый уын ӕвдисӕм. Уӕ бон хорз, цӕгатирыстойнӕгтӕ! Мӕ ном Дэвид Диаманте. Мах ныртӕккӕ стӕм Мӕскуыйы дунеон боксы суперсерийы финалы агъоммӕ. Боксертӕ тох кӕндзысты цыппар роны рамбулыныл, стӕй журнал The Ring ӕмӕ ма Мохаммед Алийы кубок рамбулыныл дӕр. Мӕ зӕрдӕ дарын, тох раст кӕй уыдзӕн, иууылдӕр ӕм тынг ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм, фӕнды мӕ, цӕмӕй тыхджындӕр спортсмен рамбула.